fuọfuọ, Iyobọ vbe eva guẹ. Ọ bu le ghare o, ne Ẹdo bu ẹse o, ne Ẹdo zẹ kẹ ye uwẹ, eneni yan, a gha rrie ka fu nẹ, ofigbọn gha la obọ o, oleka. Iyan wẹ gha fuọfuọ, Iyobọ vbe eva guẹ. Ọ bu le ghare o, ne Ẹdo bu ẹse o, ne Ẹdo zẹ kẹ ye uwẹ, eneni yan, a gha rrie ka fu nẹ, ofigbọn gha la obọ o, oleka. Agbos. Ọ correct, sir. Vbe wẹ? Ha? So mẹ wa kpẹn sin mi o. Ege mi ya wẹ kpẹn, ege mi ya do attend na. Uwẹ ye? I ya rre. Gu wẹ. Ọtọ wẹ, ẹmwẹ na play wẹ, abi ẹmwẹ na play wẹ. Oh, so, de otọ ebe wẹ oyi ọ khu wẹ de, abi kidnappers khu wẹ de, but e wa mu ekpa vberriọ. E kidnapper. Iran gha mu wẹ, iran mu wẹ gbe a dee. Olokun ne u rho ne egbe wẹ khin, a mu yọ, a mu rre. Ọmọ yan ye uwẹ ya ru. Uwẹ rre ọba. Imẹ kie gate. Mẹ khu kidnapper. Iwinna na, ọ khan wẹ nẹ, Agbos. Vbe na? Ẹyin ni a o. Every time wa ya talọ yan, wa talọ yan, wa talọ yan, wa talọ yan. Vbe emwi ne dera vbe otọ, ne ọ do dera otọ, erha mẹ wa kie gate na wa khian dẹ. Kie yo, kie rre, kie yo, kie rre, kie yo, kie rre. Ah, de tobọ gele seri mẹ, office mẹ a gha ye na winna nia, ya miẹn igho uki, ne I gha gu. Uyi! Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Uyi, boy. Dọmọ, sir. Dọmọ. Uyi. Dọmọ, sir. Are you tormented? No, sir. Uyi, mẹ wẹ sa. Ẹo. Uki agba ya sa nuẹn. Wa sa nuẹn, sir. Wa na miẹn wẹ kpọnmwẹ gbin wẹ. I na wẹ ne u họ ẹre. Kekere ne owẹ ne ọ ma tie ayọn nẹ. Ẹ i tama wẹ. I tama. Bọna, ọ ma bu wa. Epa. Ukpọn na wa rhie ẹdẹ ọ nodẹ na. I wa ukpọn na wa vbe lọ ẹre. Wa ru ya bẹghe. Ọ na ihuẹ. Baba, ọ kẹkẹ ne uwẹ nọ, u nọ ọvbokhan, de ọ vbe ne u nọ ye iwẹn ya wẹ ẹre. Mẹ gha re government worker by now. Pension and gratuity, ọ kẹkẹ na wa pay mẹ for the now. Ukpọn na họ. Ugbe ukpọn na họ. Rhunmwuda, mẹ ma wa bẹghe uku dẹdẹdẹ ugbe ukpọn na họ. Imẹ wa ọkpọn vbe na họ, I vbe lọ vbe na lọ. Baba, ọ kẹkẹ uwẹ nọ ọvbokhan nọ iran. Ah, baba, mẹ nọ wẹ ọtakpa, ma wẹ gba gui a? Ẹ o. Wẹ ghi mẹ wẹ gba gui. Emwi ọkpa nọ khian zẹ ghi mẹ ghi ọkpọn wẹ ne ima ghi họ ẹmwẹ. Ah, baba. Imẹ ghi wẹ uhunmwu. Baba, la wo ẹgui, la vbọ na hun. Eva. Eva. That is to say, wa ye bẹghe. Ẹ, mi kpọlọ yi. You are a tomato. Yes, sir. Ya o gbọ. Yes, sir. emwi na ni mẹ. Wẹ na hin? I le evbare ne u rhie emwi na ni mẹ. Michael won't understand. Maggi nọ fua. Hey, ọkpibia i vbe vbọ na. Yobọ gu nuẹn, wo wọlẹ. Ne u le nọ dẹ, I nene nẹ dẹgbe. Evbọsẹ ọmọ na i rhie castle. Wẹ vbe le castle ba ya. Rhie emwi na ni mẹ bo. Wẹ tip top, we improve. Wẹ, avbe eketra ni kẹ, avbe cook ni kẹ na, na mẹ miẹn owo le evbare ye obọ, imẹ khin. Ogie mwẹ muẹn, u vbe gie ẹyẹn vbe arrọọ, a i vba dugbe nọ wo. Mọ ko sẹ wẹ vbe gate a? Eh? La jẹjẹjẹ, I mu emwi ye nẹ. Ah. Rhie mẹ, ma bẹ a mẹ rọ. Ah. Full packet ọkpa mẹ. Full packet? Orhu yẹn a lele pare na rhie full packet mẹ. Ah. Iye wa full packet ya le evbare. Ii, pọju a wa le nian o. Hey, kukẹ wa e. Akhian. Maggi nọ fua na, ọ khian le evbare ne pa. Pa okpo ne ọ rhie kuku wa. Madam. Ewa. Come. Oyo. Ewa. Yeah. Dẹmẹ. Ah, wẹ, wẹ ma mẹ. Ẹ o. Mẹ uyi, a mẹ nọ ma mẹ. Mẹ winna vbe house company vbe odọ. Mẹ vbe senior vbe iran ya fẹfẹfẹ vbe company ni ma. Mẹ wa ọga, mẹ ghẹ vbe kpọlọ sẹ. Emwi ne I wa tie ruẹ ba. I wa tie ruẹ wẹ, iro ne ima wẹ wa rrọọ zẹ vbe ọse. Iro ne ima wẹ gba mu ẹre yo mu ẹre, a rhie emwi kugbe. Ọ de yọ ne ọ la yọ, I wa tie ruẹ ba. Ọ ta. Are. Ẹrere ruẹ ku egba. Mẹ. A egbe ma rran ruẹn. Ọ gu ta. Vbene imẹ wa sẹ na, u wa mu mwẹ mudia vbe odẹ. Uwẹ, uho ni ma gha ọse. Wẹ ma bẹghe ibiẹka ikhuo ya vbe ore. A na miẹn ghe mẹ, ọ wẹ ghe mẹ si do mu mudia. Wẹ ni tala wẹ ma gba ẹkun na. Ibata, ibata. Owẹ, owẹ. Mẹ, ne ọ winna vbe house company, senior boy, ẹ ya ovbi ogueghe mwẹ. Ọ na mẹ kha. Wẹ wa kha yan wẹ wẹ ma dede ẹmwẹ ne imẹ guan kan. Ẹni wẹ ọni wẹ ghi ta na yan. Eh? Esẹnti wẹ khin. Holy Mary wẹ khin. Wẹ a kha wẹ ẹmwata, tuto, uwẹ fi egbe wẹ gba ẹsẹn dẹ kegbe. Wa vbe go gie emwi o. Ẹ pretend o, tuto. Ẹ, madam ni tama wẹ. Ebo ẹnu ka friend wọn. Ma ẹ, ẹ ti wa ta. Ẹ kha vbe rriọ. Emwi eso wa rrọọ. Ikhuo eso iran like boy, ma pẹ mẹ musẹ ra. Vbe wa ye. Ọ rrọọ wẹ ekhọe, u te friend mwẹ o, but ekhue guẹ tae. Deghẹ unu ye unu wẹ ta na, unu yan guẹghẹ ni kpeke na wo khian unu. Ọ ni rhie ma wẹ, ohọnmwa ẹre mu wẹ. Vbene imẹ wa digba sẹ na, mu mwẹ mudia vbe odẹ, a ni yan wẹ ẹghẹ na. Madam, ẹ vbe wẹ ne okhuo great sẹ, ọ ni do okpia. Ọ khẹke ne ọ winna vbe ototọ okpia, ẹ te ba tae, ẹmwata ẹ tama ruẹ na. Okhuo ọkpa wa vbe aro vbe idun ima vbe nian, ọ na wa like ebo ọkpa, ọ ma emwi ne ọ khian ya tama ẹre. Ebo na wa mu sẹ vbe mẹ wa vbe ye na. Ọ ma emwi ne ọ khian ya tama ẹre wẹ, I love wẹ, do a winna vbe ototọ mwẹ. Ẹ wa deghẹ ghe, vbe khian ya tama okpia na hẹ. Ẹ wa ghẹ, iran eva wa khian dee, ọna khian dee, ọna khian dee. Ẹ wa calculate, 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 ẹ wa ye obọ wa kan ẹre ọghẹ. Ẹ wa ya khian dee. A ku egban nọ, a ku amẹ vbe de yi. Ee, ọ vbe ghe okpia na ko, a miẹn emwi ne a miẹn, wa vbe yọ ni kha. Ọ wẹ irẹn gha re werriẹ ẹre, ọ ya ẹre kha. Ẹmwata. Erriọ nọ na. Owa na ma bẹ owa na. Owa na na. Erha mwẹ ọ yan ẹn. Ma bẹ ọna nọ vbe dia kẹ na, ọ ghi erha mwẹ nọ. Ma bẹ ni kevbe dee na, I ya viẹ ẹvbo ye site. Ẹ ya vbe ovbi ogueghe mwẹ. Wẹ na wa kue yi mẹ re nẹ ban, agbọn ima ruẹ. Okhuo ne imẹ gu guan ye vbe unu, okun kie nẹ. Ẹ na ba ta, na, mẹ ọkpa erha mwẹ wa vbe biẹ o. Osanobua na ga miẹn ban yan wẹ erha mwẹ tọsọ na wẹ ẹse. Owa na ya fẹfẹ ọ khian ogho. Agbọn khian ma wẹ. Uwẹ ghi yọ na khama imẹ na nian wẹ, orhunmwu ọkpa ọ yan wẹ eva na. Wẹ ma tẹn, orhunmwu ọkpa yan eva o. Ma rẹn. Ọ ghi erha mwẹ nọ. U ghi ye vbe na? Emwa ye. Emwa ye. Ọ wa wẹ na. Ọ ma kpẹ ne uwẹ sẹ nena. Ọ mu ke ọkpa, ọ ye na. Ẹ kẹkẹ wẹ yan ghi erha mwẹ yan owa eva na ye. Ẹ, mọda ne wa khin wẹ, wẹ wa kue yi mẹ, wẹ wa kue yi mẹ, ne emwi ya gba, wẹ ghe owẹ rhie mwẹ yan ghe owẹ, ma fẹ ọkpa ma fẹ. Iya, wa wẹ ne ghi tae. Ọrọre na ya ne uwẹ wa tama mẹ na ghi ra yan na. Levba sẹ evba wọ vbe ovbi ẹre ne ọ diọn. I kue yọ. Ọnii rhie ma wẹ gele kue yi mẹ. I kue yọ. Ẹmwata, u wa kue yọ mwẹ nẹ. Ọ ma, ne imẹ gele wa ya ye uwẹ kue yi mẹ. Ye kiss mẹ, wa kiss. Ọna kpa, wa de so e. U kue yọ, u kue yọ, kue yọ, kue yọ, kue yọ, kue yọ. U wa kue yọ. Yes. Ẹdẹ na ma gha miẹn egbe. A i mu ẹre ye iyakhuẹ. Iyakhuẹ na? Ẹdẹ na iyakhuẹ, mẹ ke na vbe rhie excuse vbe house company mẹ na winna. Mẹ senior o. Ẹ ghi vbiẹ ẹro, odẹ ọ ghi gbe ni, emọ rrie school, ne ọ rrie iwinna, rrie iwinna. Ẹmwata. Wa de iro wa rrie rhọkpa. Iyakhuẹ. Wa rre vbe ẹghẹ ni, kakabọ sobọ, ye ẹtin a ru owa ni mẹ ke na họn. Ya rre. Ama, a miẹn egbe na. Ọ khian vbe na kha ẹre. Ena ria, ẹ i ban na ke wẹ, ọ wẹ ne iran dee vbe ghi vbe ru. Master planner. Ẹ wo ni nọ ta. Vbene I ya lẹ, vbe I ya lẹ, madam, I ma fi obọ werriẹ, emwi ne I lo, ẹ i ye lo sa. De ne u ka lo ne ọ te wa gi ima mwẹ giẹgiẹ, ima na wa nene nẹ ẹdẹgbe. Ima ma na vbiẹ, wa ka lo. Emwi ne I lo, ẹ i sẹtin gbọnmwa wa. Ogi, emaggi, umwẹ vbe ẹhiẹn, oiwo nẹdẹ, na viọ emwi wo ba ẹre. Ọna i le sa. Ọ te wa gbọnmwa wa na sọn. Wẹ sọgọ ni wẹ lo. Ẹ i lo sa. Ima ya ye, uwẹ te wa gbele ima ọvbokhan mwẹ wa. Igba ẹn ma i la three ẹdẹ te wa do gbe. Igba ẹn. Wa eva. U yin ọ ne ima ta sin. I ghi ma ma kpẹ te ima nene nẹ ẹdẹgbe. Ẹgu madam, I ma wẹ vbe a nene sa. Ha? Ni lo ni pa, ma sẹ ne ọ gbọnmwa wa. Wa ghe te ẹko wa gbe iwẹn kherhe. A kia kia ẹ. De ẹko na gbe iwẹn. Sorry sir. I wẹ ne advice ne uwa do khun. U wọn vbe na do khun. Ke emwi dan ya levba uwa, de ya levba uwa na. Emwa na khian gua. U fi obọ werriẹ. Wẹ wẹ, ebo ya kpeta wẹ there is love is sharing. Gu nuẹn, love is sharing. Isama ẹvbo ma wọ yan gba share. Epa wẹ mẹ gbe arọ vberriọ ni, okpia ma, ọvbokhan vbe a ma, okpia khuọnmwi, ọvbokhan vbe a khuọnmwi. Emwi ọkpa rhunmwuda orhiọn eva vbe a wẹ mẹ gbe arọ. Lahọ, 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 lahọ ga. Iye erha mwẹ vbe iye mwẹ rinmwian. Uwọnmwẹ ni, wa ya hiẹ kua nian. Ẹ wẹ egbe ya rrie evbare ne ima nuẹn do gbele ima oha, u ya hiẹ kua. Ah, madam, vbe a tọn epa, igho lọghọ na miẹn. Epa, uwọnmwẹ ni ye bun na manage ẹre. Ọ hu ya mu kua, wa do mu kua, ya mu wọn. Mu gijuẹ, mu gijuẹ ghẹ te u ma ho na mu kua. Epa, ya advice na sẹ uwọnmwẹ ni na manage. Wọ do a mọ dọ. Ọ wẹ ta yi sa. Ladian mwa na rre. Ya mu wọn ne uwẹ yo agbọn. Isa gbuẹ. Ọ ma na te wa, ọ na do gbele ima wa. Wẹ mi gbọna. Ọ ni sa mi wa to ra, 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 ra. Ya, ọ wẹ ma ye fẹ. Ọ yọrọ tọ de tua. Ya. Iran werriegbe vbe wanmwẹ. Mẹ de te, mẹ kene na ya rrie evbare. Uyi. Ukpọn na, igbenu uyi do viọ ukpọn na ye emwa na rre sin nian. Ukpọn na ma gie viọ yi. Ha? Ukpọn na ọre, ye, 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 ne ọ huan ẹrọ. I like vbene uyi na ya mu ẹsọn mẹ. Do a yọ ghẹ rrie aghomwẹ wa. I rhie ya kpọ vbe oko wa odọ. Uyi ma mẹ titi ukpọn yi rri. A na dobọ miẹn wẹ avbe ọzuọ wa winna vbe nene house company. Ha? Ya tie ọga ban nẹ, I khama ẹre, wẹ ya khama vbe te ne iran dee na do ru nana. Ne imẹ a hẹ dian ẹko. Ọ wa ghe, watchman vbe na khin na o. Ukpọn nọ ọre, iwinna. Ẹ ọghe kuku ne ọ rrọọ a ghi kha. Ọnii a wa le evbare, ọ kpe ibiẹ. Tọ vbe vbiẹ na, vbiẹ vbe duty. Agbọn si mẹ na kene ọmwa miẹn. Ukọ ọmwa agbọn si ọkpọlọ gbe. Ọ vbe duty. Emwi ne I ya wu ẹn. Agbọn. Agbọn si. Agbọn si. Wa wẹ, wa vbiẹ vbe duty. Wa vbiẹ vbe duty. Peter. Wa vbiẹ vbe duty. Agbọn. So what wanna? Go. Oh God. Peter. Enu wẹ ru mẹ na mẹ ka wẹ. Peter, te ẹmwata, enu wẹ ru mẹ na mẹ ka wẹ. Eh? Mẹ ka wẹ a? I ya ka wẹ. A wẹ ama, iyeke wẹ ama. Ẹ o, I ma ka wẹ. Uwẹ zẹ imẹ ọmwa ne ghi mwẹ ra, wẹ na ru imẹ ọna. Ah! Ne uwa miẹn vbe egbe ọkhian khọsẹ. Agbọn si vbọ sunu? Peter, I gha fi obọ ye ọmwa ọna, ọ ya la wẹ iyeke ladian. U miẹn eke na rẹn wẹ ma vbe uwẹ ọkpa vbe house company na. Vbene ikhuo ni wa mose sẹ, vbene ikebe egbe W, ẹ uwẹ wa din. U na khian oghian ọba, u na zẹ emu yi wẹ, u na rhie ẹre yan obọ rre. Ah, Peter, ogun gha gbuẹ. Agbọn si. Okhuo rre ma, nene okhuo vbo nian? Ọnii nọ wẹ, wẹ ma bẹghe vbene imina ni mose sẹ, wẹ na do sẹtin rhie imẹ unu yin evbare rre. U na sẹtin khian oghian ọba. Unu ẹwo ukhin. Wa wa ọmwa ne ọ mwẹ ẹwaẹn nian. U wa viọ igue eva ye otọ, u na erhunmwu gie Osa ne u da zẹ. Uwẹ ne ọ wẹ egbe quantify imina ni, ne I miẹn eke na ya vba vbe eke ne I na stop. Ẹ o, u ma ru vberriọ, ya zẹ lọghọ vbe company na. Wa rẹn wẹ ẹ i vbe na te iye, ẹ i rhie a tie baba. Wa rẹn wẹ ọdukun ẹ a tọlọ egbe ghe otọ. Agbọn si, agbọn fiọ, vbene rre fi emiẹki. Wọ ọmwa, wa hoho. Ọ wẹ na rhovbiẹ mẹ. Wa rhovbiẹ mẹ ba wọn okhuo ne u ma miẹn te mu da wa guan agbọn si. Wa hoho a, ne ikhuo mu. Mẹ lucky ghẹ na ghẹ, u mwẹ rre owa. Iran fi obọ nene obọ ye uwa ne ọ la wẹ. Wa guan. Ya mu okhuo ni mu da wa. Okay. Ma te kha wo gha rre. I wa sobọ vbe gate sin. I ma miẹn ọkpa na vbe zẹ yọ vbe, ya u zẹ vbe okpia, a wẹ vbe gbe ne unu. I vbe ghi biẹ gate, ẹmwẹ ya la owa. Ma ghi kha wẹ ru. I gha ru owa. Mẹ ọkpa rre owa, mẹ ọkpa rre owa. I ma rre tama wẹ ẹdẹrriọ. Owa mwẹ nọ, mẹ ọ yan wa. Ọ wa yan wa na? Ẹ ma khian wọ yan wa. Mẹ ọ yan. Ẹ wẹ tu wẹ rẹ tẹ. Mẹ ọ yan. Tuto. Ghẹ na bu, ẹghẹ ghi rrọọ. 2 hours kẹkẹ wa rhie mẹ vbe iwinna. Ne wa mẹ kene wa rhulẹ rrie, a wa ya rhie mẹ. Na kẹ wa suẹn aban egbe na wa suẹn. Zegbe. Ẹ na wa sa wa 20,000. A wa pay mẹ. Ayọ lọghọ gbe ewo, gbe ewo. Bedroom gbe. Bros, how you? How you dey? Ọna si emwa na vbe ne ukpogieva na khin. Hia o. Ka mi na ghẹ ghe ne ma mwẹ kina gbe kọ. Ghẹ, I ma ọnii tama wẹ vbe ẹdẹrriọ. De te I sẹ wẹ ya dẹrriọ ne u kpa, u vbe ya ru ẹdẹ akhọ vbe. I wẹ ne I ya na tama wẹ wẹ, ẹ u kpa ya ọhẹn bọ rrie, ọ gha rrie ozi ya, ọ ba mọ egbe. Uwẹ sẹtin miẹn ọkọ na. Larry, 20,000 guẹ, wa miẹn ẹre, ne uwa gbe ne obọ dae. Mummy, wẹ na gbe a rrie ye otọ a? Wa gbe rrie ye emwa, emwi ne I ya ru. Wa gbe ne uwa gie obọ dae, wa gie ye rhirhi ukpa mwa rre. Mummy mi. Avbe ne ọ khọ ya bọ mọ. Wẹ na vbe ye ẹre. Ẹmwata. Wẹ wa khulo iye ọgọ na wa ni. Rhie igho nii. Rhie igho nii. 20. Zẹgiẹ. 20,000. Wẹ rhie igho nii nẹ. Ọgba. Wẹ ka, uhẹn zẹdẹ mu gba de yankan, yankan. Ẹmwata, ọ ya ru ni. Gẹnẹ. Ah. Ẹrhu ne I ya mu emwi na miẹn igho na khin. I wẹ ne u rhie ẹrhu ni nẹ. Wẹ ne I rhie ọnrẹn, wẹ rhie. Oh. Emwi a kẹ Zẹgiẹ. Ọ ya ẹvbo ni, kie rrie nẹ. Eya. Uwẹ danmwẹ imẹ ghi a? Ẹvbo gọọmenti na khin. Ẹvbo gọọmenti. Nene I ghe wẹ ne ọ ya. Diguẹ. Diguẹ. Diguẹ! Ọ ya, kie, ululẹ. Ughẹ. Lare, wẹ miẹn ọmwa na gbe dẹ, a na wọlọ aro. U ma miẹn dẹ, ọ ye vbe a yọ ọghọ na sunu. Lahọ, lahọ, lahọ. Esin gẹ ya kẹ. Ibunu kẹ. Zẹgiẹ, Zẹgiẹ, Zẹgiẹ. Oya, trouser na kẹ. Ah, I wa ye ru wa rre wa. Ibunu kẹ. Iwẹn, ughu iwẹn tuọntuọn. Nọ ya kuli jọ kọ nọ ghẹ mu wo. Come on, kẹ trouser ni. Are, wẹ, wẹ. Ghẹ, ẹ, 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 ẹ. Diguẹ. Diguẹ. Ghẹ mẹ. U dẹghe mẹ. U dẹghe mẹ. U dẹghe. Ẹdẹ ọghe u na kpo na gbe na. Wa dẹ gate nọ. U gua unu nia o. U lele na gbe. Ya ka. Uwẹ a bẹghe gate na, u lele gbe. Ẹgigi. Oya, obọ wẹ na. Oya, oya, oya. Oya. Asan, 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 asan. Asan. Wa ta wu de sọ mi. Asan. Wa ta ya. Oya, Zẹgiẹ. Uyi! Uyi! Peter! Peter! Vbọ sunu? Peter! Wa miẹn erha wu na i rre uwẹ egbe yi. Wẹ ma ghe ta jog. Ta jog. Avbe ifuku ne ọ rre uwẹ egbe na miẹn mwẹ nọ. But so we are rule ne ọ lọ fọrri. A wa jog. Uyi. Iyayi emwi okhuo na bi. Uyi jog. Ọni gha mu ye. Ọ ghe 60 naira. Mọzi kuẹ yọ. A ma khian ban na, emi kuẹ, irẹkpa ye wẹ. Wẹ kuẹ ni mẹ ka vbọ like. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, mu erọba, mu erọba. Ẹ ghe ju do lele mwẹ la owa. Wa mu eyọn bọba nia, a rẹn ghi ka ẹdẹ. Wa mu erọba ba nia, do a ghi igho nọ. Mu eyọn bọba. Uyi. No. Uniform wẹ wẹ? Epa, uniform. Ẹhẹn. Uniform. Ẹhẹn. Epa, uhunmwu wa ya ma mwẹ. Vbọ? Uhunmwu wa, ẹ ọ ma mwẹ. Oghian te wa ya lodẹ, lodẹ, lodẹ tuakọn. Vbọ? Epa. I ghi wa lodẹ. Ẹhẹn. Ẹ do wa vbe oyi vbe police iran fi sisi. Tua, tua, tua. Oyi vbe police na fi egbe. Ẹ wa yo si fi egbe. Isi ka wa ya khian fi wẹ. Ne imẹ tama uwẹ na gbe police yọ. Iran wa sa, iran wa do sisi yan police, wa sa tua. Ọ na wa wu. E police wa la. Ọ wa wu. Ọ wẹ, ẹ wẹ khọ police. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ wẹ khọ navy. I ma rẹn, ọ wẹ khọ traffic warden. Wẹ wẹ ne imẹ na ẹmwẹ kuni, ọ fe. Ẹmwata. Iran gbe wọn. A na kie, ne I wa ya kie, ne iran gu mwẹ mudia nẹ. Ọyan vbe oyi. Ọyan vbe oyi. Iran suẹn nẹ, ẹnẹ wa kẹ ẹwu kita na wẹ ke, ẹnẹ wa viọ nian. Ẹhẹn. Agbọn sa ghẹ wẹ, wẹ ra agbọn. Wẹ sẹ. Ko yọ. Kẹ wọn sa. A mi gbe vberriọ a. Mẹ ma miẹn ọmwa vbe wu dẹ, vbe mẹ na ẹvbo ọmwa khian wọ yan, ọ yan unu ẹgba yan, ọ wa wu. Sokpan vbene I ta, mẹ ma miẹn news nodẹ. Wa ghi iran ma ta nodẹ, wa ghi iran ta owiẹ na. Ẹhẹn. Wa ghi iran ta, iran vbe ta, ma ta, wẹ gbe, I ma, iran ta, a ghe television. Iran television. Iran ta. Ọmọ, wa ghi iran ta, vbe ta. Ko yọ. Mẹ te ne wẹ deghẹ ukpọn ni fian ni ayọn, do ayọn, do ayọn nẹ fo nẹ, mẹ te tie wẹ ba. Fifi na ya fẹfẹfẹ wa khian. Iran gbe ba ya. Ẹ ni kherhe, ẹ te wa ru de khian gha sẹ nọkpa na mu nọ nẹ. Mẹ wa dee. Agbọn Osanobua o. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. U te kpa ban. U bọ ya de gun gua imoto rre ne u ya rrie owa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua nọ deba. Osanobua nọ yu owo. Abala wo wo, wẹ no do ghe asa ni wa. Yes, yes. Igho ya ne uwa vbe pay mẹ, ya wa vbe rhie ba ẹre. Uye. Emwi na khama wẹ wẹ a gua imoto rre, ne wẹ na khama na wẹ ghẹ oyi du ẹvbo mua. Vbene ọ ta ye mẹ, ya mwẹ ta. Uye, wa, u te bọ, u te kpa. Bọ ya de ya gua imoto rre nu. Ẹ i mwẹ nu. Ma, wẹ sẹ sa. Ọ vbe ma, ọ ni vbe ma, ọ vbe ma vbe sa. Dọmọ sa. Dọmọ wẹ sẹ. Baba, ọ ghe uniform ghe o. Ne ọ ka uniform ọrọre ni. Ẹ na ya ma khuẹ. Ya gua igho rre ne u ya sọ vbe. Ọ wẹ sẹ sa. Ẹse ne u ni ma na. Ọ fu egbe. U ye akhian. Dọmọ sa, wẹ sẹ. Ei, wẹ wa khama ima wẹ, wẹ wa ku ima. Kpọnmwẹ kpọnmwẹ wa gualọ vbọ, ọ wa dan wẹ kherhe. Ah. Vbene ọ tẹn wa ta ba. Wẹ i khama ima ẹdẹ ne uwẹ dee. Ha? Ọ ye ma vbene ma ya mu egbe khẹ wẹ. Anything wẹ wẹ ne ima ru, ma mu egbe ne ima ya wẹ, mọ miẹn owa na nia, mọ miẹn owa na kpọlọ ẹ. Owerri ima ẹre nọ, erha ọkpa bi ima eva. Wẹ a wẹ ne ima khian, ne ima rhie igho ne uwẹ, ma khian rhie igho ne uwẹ. Wa wẹ ne ima vbe viọ plan yọ wẹ obọ. Ọna ma fian vbe plan owa na. A mu plan owa na mu nuẹn. Wẹ worry, wẹ wa khama ima wẹ, wẹ love ima, no wahala. Wẹ mudia o, wẹ guan, hiẹn guan. De ne imẹ hiẹn kue na vbe uwu uwa eva. Ma eva. Ma eva nọ. A wa ghẹ talọ gbe ma eha rre emwa nana. Ne ẹmwẹ mwẹ rrọọ rhiọn vbe uwa eva. Iro ne uwa wa ta ọba na. Ẹ o, ma eva nọ na. Wẹ vbene love kpọlọ ẹ. Ọ ghi kpọlọ. Ọtẹn mwẹ a love ke dian dee, mẹ vbe a love ke dian dee. Eke ne ima na rhie na do vbe agbe. Ma do jam kugbe ọnii center of attraction. Ne uwa gele yan ghi ru ẹmwẹ uwa, I gele kue ye uwa re, ya rre evba khuẹ do miẹn uwa. Sokpan wa i le evbare khẹ mwẹ o. Wẹ wa kha wẹ, wẹ a rre evba khuẹ, wẹ a rrie ovbi ẹwẹ a? Le evbare khẹ mwẹ kha, ya rre evba khuẹ. Ma wa le evbare khuẹ. Ẹni okhuo ya. Gẹ, ẹni okhuo wa ye, wẹ wẹ ma i love bẹ. Degbe vbe ra? Wa ko yọ. Wa ba dẹghe wẹ nọ rre igue yeye. Emwi ya ma odọ. Degbe vbe ra? Wa ko yọ. Etẹn mwẹ, ma rere vbọ nẹ, ayọn eha. Ọtẹn mwẹ dẹdẹ gbe okhuo yeye. Ẹ ma yan yi ima rre. Ẹmwata. Ya ye okhian ma. Okhian ma. Ẹ ma gualọ ayọn, ọ ghi baba. De ma gha wan ayọn. Ẹdẹ ọ vbe khian, ẹ khian ne khin. Ẹgbẹ ọ ghi ma rre. Ẹmwata. Ọ ma wua. Ẹ o, ẹ ma kpọnmọ. Mẹ Osanobua tẹn mwẹ. A sẹ te ọkpẹzi kẹn ni, ọmọ na ghẹ ovbi ugha ne. Osayọmọrre. Osayọmọrre. Iran suẹn vbe wan wẹẹ, a ghi biẹ ọmọ ọkpa hẹ oya ghi rre. Ọmọ ọkpa gha wu ghe oya rre nẹ o, erriọ ta ẹsẹ o. Ẹẹn. Etẹn mwẹ, iwinna ne uwa sunu na, uwa ya khare. Ẹmwẹ ọkpa tama mwẹ wan, ọ gha sẹ kuẹ, ọ ghi khin ru. Ẹgbẹ ẹ ọ ghi ma uwẹ. Iran wẹ ma do tama ruẹn wẹẹ, ọ khẹke nian ne u rhie okhuo ọvbehe ne u wẹ ne u biẹ ba ọmọ rhunmwuda ọmọ ọkpa ma vbe owa. Vbe ya deba ni. Ọmọ ọkpa ne uwa vbe biẹ na nian ne uwa fi ghe obọ khian ni, ọmọ okhuo ẹre nọ. Ọ vẹ ne ima rẹn wẹẹ, ẹmwẹ vbene okhuo sẹ vbe uhunmwu otagbọn, eni ọdafẹn ọnrẹn ọ khuẹnniẹn. Osa ne u ghẹ gia miẹn nian wẹẹ, ugbo si uhunmwu dan vbe egbe uwẹ nian vbe ẹdẹ na khuẹ. Dọmwa ne ọ ghi ya khuẹnniẹn eni ruẹn. Nọ ẹn. Ọna ye ẹgbẹ gie ima rre, na wẹ na do tama ruẹ wẹẹ, ẹghẹ sẹ o, u rhie okhuo ne u biẹ ba ọmọ. Ya ba ẹkpo tama mwẹ. Ma ba ẹkpo yi. Ọtẹn mwẹ, ẹ te ẹgbẹ ma wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ruẹ. Sokpan ọkpa nọ, ma do bẹghe nẹ wẹ te biẹ ọmọ okpia nuẹn. Rhie okhuo ba okhuo ne u biẹ ba ọmọ, la gua vuọn ọba ghọghọ yi. Ọ ghọghọ yi. Etẹn mwẹ, ọkpẹzi kẹ ne uwa kha eban ghẹ ọse uwa ni, wa tie ẹre ba ẹre. Osayọmọrre. Uwẹ? Iwẹ Osayọmọrre. Osayọmọrre. Gbe wa rẹn Osayọmọrre etẹn mwẹ, uwa khian zẹ mwẹ ye Osabọ a. Inu wa ta, uwa khian zẹ mwẹ ye obọ a. Ẹ o. Wa la ọ, wa ya khama ẹgbẹ ni gi wa rre wẹ, I ya mwẹ busy egbe. Osabọ ne ọ khama mwẹ wẹ eni iran mwẹ ọmọ ọkpa, ọ ma kọn. Ikpe ya fẹ ikpe a. De mẹ ne ọ ta kpa. Wa ma miẹn eke ne ọ miẹn okhuo na sẹ ọmọ okpia vbe ẹvbo na. Ọrọre a ẹrọ. Ma họn ni. Rhunmwuda ọnii wẹ ya mwẹ busy egbe. Osanobua gha wọ ghẹ. A ma wa zin egbe. Sokpan, ẹgbẹe vbene u rhie okhuo, okhuo ọvbehe ne ọ biẹ ọmọ okpia nuẹn rhunmwuda a fi egbe werriẹ ne u gba nọ, eke ne ọ rre isan ke ọ ke. Ọna gha biẹ ọmọ uhi, ẹ biẹ ọmọ okpia. Egbe ra ni, ọmọ ukpa kan na ne ọ biẹ na, ẹ ra biẹ sẹ. Ma ma egbe ne ọ ya biẹ. Wa gbọ wẹ ne a ghẹ biẹ ọmọ okpia mẹ. Ẹgbẹe ọ gie mwẹ rre ọtẹn mwẹ ne I gu mwẹ ta. Wa khian ta, wa Osanobua wa khian ta wẹ ti gbe ọmọ okpia. Ọ la nẹ, ọ fi ẹre nia. Ẹko ne ọ bẹbẹ okhuo nii ni wa, ẹ gie a bẹbẹ okpia. Ọmọ okpia rrọọ ẹko. Ẹ rrọọ ẹko. Ẹ do wẹ, òun na kikọ ẹgbukọ. Ọ ta nọ. Vbe ọre, emwi ne iran ru wa ẹre. I ma rẹn, baba na ni wa rẹn. Ma khama o. Iwẹ. Iyan wẹ gha fọfua, Yobe vbe eva guẹ. Ọ bu de gha rre o, ne do gu wẹ si o. Ne do zẹ kẹn ye uwẹ, enene iyan. Rhunmwuda wẹ ma na wa organize ẹre. Ma tama ẹre ya. Wẹ. Ma keghi le egbe yan vbe owa vberriọ. Hello. Ma ka rẹn ẹse na. Ẹ ma esi. Wẹ na wa wẹ ni. Ọ ka rẹn ẹse na. Wẹ ni. Wọ́n ti ẹ̀ mọ wẹ̀ ni. Sago. Awa. Wa kha. Ẹ rhọkpa, te wa tama ẹn na wẹ, na mu evbare ye uwa, since mẹ mọ imẹ ne uwẹ nẹ, te uwẹ kpa nẹ, ma vbe irẹn koko do rhie ọghẹ. Ẹ o, mu rre. Ẹ wa eva uwa gualọ imẹ. Mẹ rhie uwẹ nẹ, uwẹ vbe mu ọguẹ rre. A gualọ mwẹ. I gualọ wẹ. Ke mẹ kevbe ẹdẹ ne uwa zẹ. Wẹ nọ. Ẹ biẹ mwẹ ghe ne otọ. Mu rre. Tama rọba ghe ba. Ẹ ma ye gba gun nọkhua wa mu evbare na ye mẹ, na ye bag ne kherhe. Wa mwẹ rọba gun nọkhua wa rre mẹ ne mu ya. Uwẹ ọna? Ọna. I mu rrie owa na, I take away. I rhie ọghẹ ne ọ mu wẹ I mu rrie owa. I na imẹ take away. I gẹgẹ wa, mẹ gẹgẹ wa wọ ghi mẹ nia, mẹ gha number one. So that mẹ ke na mudia ye gate, u kpa rre gate. Akhuẹ, ya rre wa akhuẹ nia. Akhuẹ. A i de vbọ kaka. Ẹ o, ya rre rọba gun nọkhua mẹ ne I ya muẹn. Agbọnsi. Any test? Iwẹ ẹ o, ya rre vbe akhuẹ. Agbọnsi, wẹ iran rre vbe akhuẹ. Ziengbe nian. Ọ te vbe kẹ sa akhuẹ a? Ọ wa kpa vberriọ. Ẹhẹn. Ugbẹn ya wa rre rọba gun nọkhua ne ya gba. Baby, irẹn rhunmwuda ọtẹn wẹ na wa za ọna. Ọtẹn wẹ kpa nene, ne ọ vbe gigi a ọtẹn ẹzẹ. Ma miẹn wẹ ne vbe ọ ya. Ne wẹ ye. Vbe mẹ kun sotọ. Igho ko ma sẹ. Awo wa. Iran wo kpa. Ọ vbe yi rọ na. Agbọnsi na. Ya mu ivbi ẹre ye uwa, but I ghẹ ke na wo wọn nọ. Ọ ma họn. Uwa mwẹ ẹdẹ nẹ ọ ya gba Agbọnsi. Amọkpa ni sẹ. Ya mu ọna yọ. Come on now. Unẹ wọ ma. Wẹ ma vbe rẹn mẹ. Okay, wẹ do miẹn ọmwa vbe back flat ni ba. Ugbọdẹn gbe nu kiẹ. Okay. Mọ miẹn, owa na, I'm the chief security officer ne ọ rre owa na. Emwi ne u ma rhie la compound na, a rhie ẹre werriegbe na biẹ. Emwi ne a na miẹn ghe ọ wẹ ọmọ ọkpa na rre, u mwẹ right ne a ya mu ẹkpa. Ọ na te ke wẹ ne uwẹ mu ni mẹ, mu rrie owa. Iya, evba ne uwẹ mu ni mẹ. Igbi kue, ẹmwẹ nọ a? Ẹ mu mẹ. Emwa ke ji tiva wẹ. Irọ bag mwẹ mẹ. Wẹ ya rọ bag. Irọ bag mwẹ mẹ. Miẹn, ne u vbe miẹn ya try ọ vbe. Wa ma wẹ rre uwa yan owa na. Come on, rẹ out. Ọ rhie mwẹ a rhie oko wa ne ya rhie evbare. Erha ima te ka yan, erha ima ghi wu, ma na ghi khian ne ọmwa vbe. So, ọmwa na wẹ ne ima wa do wian, ọ wẹ ima do gha gba ọghe erha na niyẹn. Ẹ i mẹ ya rre gate. Ẹ wẹ, khọ vbe khin gate man. A hia te friend wẹ. Ghe, ekita ghi ma, ọsẹ ne ọ gualọ okhuo, ọ ma tobọ ẹre ladian vbe gate ya gualọ okhuo, ma vbe ma tobọ ma mu okhuo giẹ. Ima gbe gbe agbọn. Ra hin, wọn yi wẹ. Wẹ gbele ma na gbera dọ vbe nu tie ne wọ gele na. Ira ọ ewu gbe su ọbọ wan na. Okay, okay, okay. Bebe ba kwe. Ọbule are o, na do bu ẹse o. Oyi, mẹ ọ ghe na tie wẹ. A wẹ kene uwa do vbe akpa nẹ. Ya khama mwẹ. Baba, de kene ima do yi sa? Vbene uwa ya mu okhuo la owa vbe akpa nẹ, ni ọ ẹrọ yeye. Ao, baba, ma ma mu okhuo la owa na o. Ewu, true to God, ma ma mu okhuo, iye mwẹ. Mudia, ẹ ti mẹ kue, I ma gu uwa kue. Mudia, mẹ vbe bẹghe wẹ, wa vbe sẹ ne ọ vbe rrie okhuo. Wẹ ovbi kpẹlẹ ni khama wẹ. Ẹ o. Ne wa do wẹ, wa fi okhuo, wa dee mẹ rẹn. I ma fi okhuo gu wẹ. I ma wa fi okhuo gu mwẹ. Ne wa do wẹ, wa fi ibiẹka uwa dee. Irẹn iran. De igho wa mwẹ, wa ya rrie okhuo, igho ni ya mu igho ne uwa. Sokpan mẹ wa fi ibiẹka uwa dee, ne mẹ ke na rẹn iran. Igho ni mu uwa, da do ya gbo mu igho ye ọvbokhan ru. Ọ wẹ obọ rẹ, baba, dọmọ sa. Wẹ sẹ. Ẹkẹ na da mu okhuo lẹgẹtẹ lẹ, mu do la wa yẹn, I gualọ, I gualọ ni yeye. I wa uwa sẹ, ẹ wa tie wẹ ba. Kami ani kẹ vberriọ. Dọmọ sa, wẹ sẹ sa. Dọmọ. Wẹ sẹ sa. Dọmọ. Dad. Urede. Ẹ kò rí ẹ, urede. Ẹ te wẹ ye vbiẹ. Ẹ wo, ẹ kò rí ẹ, wa. Emwi ne I khian tama ruẹ, a i gha rrie owa. A vbe ye owa, wa gu mwẹ guan mwa, ẹ o na wa la mwẹ egbe mwa. Daddy, ẹmwẹ ne a vbe tue tama ruẹ ni, iro ne iran gu ẹzẹ ni, ẹmwata nọ, Daddy. Kene ọ si khin wẹ? Ọghe iran na wẹ ne u rhie okhuo ba okhuo. I vbe do ru wẹ ẹmwata ne u mu ẹmwẹ wa ni. Kevbe wẹ, mẹ sẹtin wa vbe a rhie ọmọ ọkpa khian, wẹ vbe a rhie ọkpa khian. Ma eva wa mwẹ ọkpọkpa ra ọkpọkpa ye a. Ọ khẹke wẹ a vbe rhie okhuo, ọ vbe ban nian, ọ na vbe biẹ. Ovbi ima vbe a mwẹ ovbi erha. Ọ vbe miẹn ọnian wẹ khian gba ku, nian khian gba vbe a sẹ gbobọ, gba vbe a zẹ ọ. Wẹ ko ye wẹ ta na yi. Ẹ wẹ ta mi mẹ na. Wa wẹ mi ya gu wẹ gua, you wan understand yi. Gẹdẹ, wa vbe te mwẹ gba do kun ẹmwẹ na ne u do khama mwẹ. Iran dẹgbe la emwa na, iran ru iran re, iran believe ru iran. Daddy, dọ imẹ wẹ ya ro yi. Khẹke ne u rẹn wẹ egbe ẹko khian ma nẹ. Dọ ghi miẹn ne wẹ wa vbe ro, ẹko ẹdẹ ro ọgho mwẹ. Te I wa egbe ya deba iran. Sokpan wa khian rhie okhuo. U rhie okhuo ọvbokhan. Ọvbokhan ni gele vbe rẹn wẹ mẹ okhuo ọdiọn vbe owa. Ọ rhu yi ne ọ khẹke mwẹ mẹ, ọ vbe a rhie ne uwẹ. Irẹn yi, ẹkuẹkhọ wẹ ọ ru ema wẹ gba khin, ne ọ miẹn ima ọghe ọtẹn ma khin. A, mẹ ọ biẹ. De kia wẹ Aizọs nọ mwa, a na wẹ ne imẹ zẹ ne uwẹ. Oleka ni okhokho nọ, ne ọ gu ye fi eka vba. Ọnii ẹmwẹ te wa ye mẹ. God forbid bad thing. Ya. Daddy, Osanobua wa gbe emwi ne ọ ma vberriọ. Ọvbokhan ni, te a wa koko ẹse ne uwa na leba gberra. Ẹre u yi nuẹn. Ẹ wẹ ne imẹ ne ota, mẹ gha dobọ rhie okhuo, oleka mẹ hia ya rhie a? U rhie oleka. Lare, a ma miẹn esọn, a vbe miẹn uwa. Ẹ obọ ọmwa, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. I rhie okhuo, I rhie. Ẹghẹ mẹ na kere wẹ emwi mẹ gha ru mẹ ye kere. Ah. Wa ta lọ ne ọkhan wẹ wa rhie owa. Ọni sẹ vberriọ. U ma vbe ta unu a rhie owa, u ya lovbiẹ. E force a vbe ya rhie okhuo a? I wi rhie okhuo. I ke suẹn vbe ra ta ye yi. Ya wa diguẹ. Ẹ, kpagbe, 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 kpagbe. Eko, ẹmwẹ ne I khian wa tama wẹ na, I ho ne uwẹ tobọ uwẹ wa rẹn wẹ, te imẹ wa serious yọ, ọ ya mwẹ gha dee. Ẹ o, I mu diguẹ na, I ma like ẹre yeye. Ọ ne ọ gberra ba na, ọ gha ghi mẹ, ọ wẹ ne uwẹ diguẹ. Emwi ne ima na kpẹ ma rẹn eva. Kpagbe! Ẹ o, wẹ ne diguẹ, orhiọn wẹ ne I wa diguẹ nuẹn. Ne u miẹn eke na rẹn wẹ ẹmwẹ na, te imẹ wa serious yọ. Ọ ma kherhe, vbene a vbe wẹ uwu kpagbe na, enu unu ta tẹ. La wowo, I wa o, mẹ wẹ gba wa ọse. Ma vbe uwẹ. Ne ma ọse. Wa ni wa friend wẹ. Ọ wa ya mẹ wa diguẹ, ne uwa rẹn wẹ, I wa serious. Uwu lo ẹdọ na ya fẹ fo. U ma, I mi ma zẹ ọse. U na wi mẹ. Ọ wẹ khian zẹ ọse. I ma vacance. Ne ọ yan eke ne ima na winna wẹ irẹn khian ru ima ẹse. Ọ wẹ ne ima la ọghọghọ, wẹ ima sẹ ne ọ rrie okhuo. Na wẹ yes. Ne ọ gele khẹke ne ima rrie okhuo. Dede wẹ ne u ya gualọ okhuo, idẹ ne ọ kan mwẹ vbọ. Ọ wẹ ne ima ya gualọ okhuo. Ma gha gualọ okhuo nẹ, ma na ghi miẹn nẹ. Ma i bu iran dee do tama irẹn wẹ, ma miẹn okhuo nẹ. Ọ wẹ igho ne ima khian ya rrie o, ne ima khian mu yọ uhunmwu o, ne a ya gbe canopy o, anything ne wa concern marriage ni, irẹn wa khu igho ni, irẹn wa rhie ne ima. Mẹ. Ẹ o baba. Dọgọ wa họe họe khama wẹ wẹ enu ya gualọ okhuo. U na i wi mẹ. Ni kue o, u he do rrie. I mọ bọ vbọ. I ma gba na eva vbọ. I vbe kue nuẹn. Ẹ ya wa gbọn wẹ khia. La ghe opportunity na la mwẹ ban. Ovbi u ya tuọ mwẹ gbese agbera wẹ. U wa to u yi. Iran zẹ kpẹ o, imẹ wa wẹ kue yi mẹ nẹ. Ghe, ivbi ni wa ghe wẹ na. Mi wẹ ko mi mi a mẹ na, I ke wa ra mwẹ eva. Wẹ ko a rrie owa. Wẹ wa bẹghe ke wẹ. Iye, egba mẹ emwi ne ọ si ẹre, egba emwi ne ọ si ẹre, mẹ na ma rẹn miẹn okhuo ẹre rrie. E gate na mẹ wa mudia yi na, ọ wa si ẹe. Okhuo open and close, open and close na, ọ bun gbe. E na si ẹre. Wẹ ma miẹn owẹ nẹ nia. Agbos, wẹ relax. Osanobua wọn owẹ ne uwẹ nẹ nia. Ha! Agbos, wẹ ghe ọ ghi miẹn na kpẹ yi, ne imẹ gha re ọgan mwẹ zẹ wẹ. Ee, a miẹn ọga nọ. Idinẹ, okpọlọ na kpọlọ na. Jọna wẹ ne tọ. Iyi. U gha miẹn. I khian wa ẹko ya koko igho ni ya de helmet, u da ma mu helmet ye uhunmwu, a i yan na. Agbos, relax. Wa. Agbos. Lare, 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 lare. Dobọ ba rrie owa. Igho ne u ya mẹ rre, mẹ do mẹ rre, mẹ, u chineke mudia mwa na. Ya. Mama. Eh? As you can see, I think Oga ma ero wa. Eh, ero wa. You understand? You also know, so when Oga ero wa, when Oga kere, at least, omi adẹ ya dan wẹ nọ na. Hey, I khama wẹ, ikebe mwẹ na ne uwa ghe na. Ka shakare nọ. Hai! Vbene igho na rre obọ, u dan muẹn. Ebibi rẹ ma nọ. Ẹ o, dọghe, a ma rhie igho ye ọmwa obọ nọ, ikeke i sẹ ya ni, vbene ima wa vbe ye vbe unu ẹn. Ma ma dan muẹn nene ima ghẹ vbene ọ ye, ma dẹ. Ha! A tested, unu wẹ no tested, a tested. Vbene uwẹ ta na, ikebe imẹ na, no tested, ẹ nọ. Ẹ o, a bẹghe na ve ni a de to rọ, de to ẹrọ. Wa dan mwẹ, uwọnmwẹ nọ. Ẹ ma do dẹ sẹ owa nẹ ba, do miẹn wa agbada nọ ma mu ẹyọ ye size ma. Ọ keke ne ọ ma rẹn size ọghẹ. Ikue. Amos, relax, mama. Wẹ nọ rre evba rẹn. Wẹ ghi ma rrie owa. Ba wo owa. Gia rrie owa, let's go inside. Vbene igho na rre obọ. Wẹ worry. Hey, Amos. U mu ẹkẹ na. Eh. Vbene igho na rre obọ, gu mwẹ tama wẹ. Iya uvẹ this thing. Ọrọ a. Baba. Sakoyọ. Sakoyọ. Ọvbokhan ne ma ya George school. Wẹ. Ẹ ju. Ẹ ju sílẹ̀ ọ̀tọ̀. Uyi. Ọvbokhan na ma họ ma nọ je school. Why je school yi? Egbe vbene ọvbokhan na ye, ọ mu ọvbokhan ọkpa nọ ya ru ẹke vbene imẹ ghe. Iwinna na, egbe ma wẹ mẹ. Emwa miẹn iwinna vbe ọvbehe, te mẹ wa ye mu egbe ne a wa ya winna lele iran. Wa rẹn wa khian te nene oghe, ne uwa vbe ta, ọ wa ya tama iran, la wo wa rrie eko na winna. Ẹ mẹ wẹ, u ma gele je school, u kpa je school, wa rẹn wẹ emwi ta na, wẹ ma ta rọ. Iya, ọ ma ne imẹ nọ wẹ ọta kpa, mẹ iran ghi ke dee na. Wa ghọ mwẹ ye ọkpa nọ ya le yi, ọ bẹghe ne erha do ya muẹn, ọ rrie school ya dia kẹrẹ. Lare, ọ ma dan okhu. Ọ mwẹ kere ya ru ẹgi. Wẹ vbe tie ẹdẹ wẹ owa sẹ lare do gbẹn ebe, ma tẹte gbẹn ebe nuẹn. Ne uwẹ kevbe aro owa na, wẹ vbe miẹn ọ mu ebe rua odẹ dọkpa. Ọ na tie yi. Owa na tie ebe a, school na ya tie ebe. Bẹghe wẹ nẹ. A ma ye school ne ọ lọghọ wẹ, ọ ma rhie egbe ma nẹ. A tie vbe owa, a tie vbe school. Azu. Okhan na ye school. Ẹ ye school. Kẹ ọ tẹmwẹ, ẹ te ye school. Ọ wa ye school. Sokpan te ra mu ewẹ di lele. Ọ yi igho sua ẹre. Wa gẹ yi. Uyi. Ẹ gbiẹ. Ki mẹ ku gha rrie ẹwe nọ nia. Na yi igho mu ewẹ di lele. Ke ne zẹdẹ yo, ẹ ọkpa emwi ma nọ. Ẹ ọkpa. Ne imẹ nọ wẹ ọta kpa. A ye school fo, kevbe a ladian. De ne ọ ma sẹ. Kevbe a ye school fo. Aladian ma sẹ nian. Aladian, ọ vbe ne u kọn ẹre. Ẹghẹ ne ọ rhirhi kọn wa ya ladian vbe school. Mẹ te ladian vbe class 1, mẹ te ladian vbe class 2. Ọnii emwa ne ọ ladian vbe school. Emwa ni ye school fo ne emwa ne ọ rhie gie ebe. Uyi, a ma ye school lọ. La khian. Aye. U mwẹ winna. Wa, no matter wa khian gualọ khian, ẹgui ẹgui zẹ gbere tan. Rhunmwuda. Ẹgui. Uyi. Uyi. Okhuo ne imẹ gele wẹ ya mu. Ọvbokhan mẹ. A o han. Wẹ okpia na. Wẹ mẹ. Wẹ mẹ mẹ. Ah, Uyi, ẹ wọ imọ na nian, Uyi wa. Uyi gu imẹ yan na nian. Okhuo ne imẹ khian rhie, e wẹ ya mu. Ghe mwẹ sẹ. Wẹ mẹ. Wa na ẹmwẹ. U ma rẹn mẹ, wẹ vẹn bọ yọ. Wẹ vẹn bọ yọ, adeghẹ de uwẹ ma gele rẹn mẹ, vẹn bọ yọ. Uyi, ọvbokhan colleague ruẹ ọ khian rhie na, ọ si gba va nẹ, ne igẹ na lele mwẹ a rrie hotel. Ẹmwata. De u ma ghi yerre ne okiekie na, I na mu a rrie rria to hotel, I na do dọghe mọti nuẹn, I na mu ẹre ye ukegbe. U na wẹ, work vbe ẹdẹrriọ, wẹ ẹdẹ a gbe, wẹ wa rre. U ma ghi rre, u ma ghẹ asuasua, I na rre lọsẹ emwi a dee nian. Udiyi. U ma fo kpọma na winna. Wẹ ma okpia na. I ma rẹn o. Ọ wa va emwi ne ọ wọ na wa rhie ye egbe. Wẹ ya imẹ wẹ miẹn. Mẹ. Wẹ ma mẹ. I ma okpia na, I ma rẹn. Wa na rẹn mwẹ. Uyi, ọ si gba va nene mu egẹ na vbe imina. Agbọn, wa agbọn, ẹwowo khin. So, imina wẹ na miẹn mẹ? Hey now. Akpọ Osanobua wẹ imina na miẹn mwẹ. Wẹ ne u dọlegbe a rrie owa, ya lovbiẹ, ne u ya mina. U gha miẹn mwẹ, de obọ mwẹ, de before the now, iran lele sweetheart mwẹ a rrie owa. Ya ye wẹ mwẹ nọta. Eh? Ọ wẹ imina wẹ na mu irẹn, u dọlegbe ya lovbiẹ yan, de u gha ye miẹn. Vbene I wa ye na yan, mẹ khian rhie la owa. Ọ gha zua. Ọma, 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 ẹ rhie obọ kan rẹn. Uyi, ẹ rhie obọ kan rẹn, wa mudia nẹ, wa han gidẹ. ne ka fo nẹ, ofikpọn gha la obọ o, oleka. Iyan wẹ gha fọfua, Iyobẹ vbe va guẹ. Ọ bu de gha rre o, ne do gu ẹzi o. Ne do zẹ kẹn ye uwẹ, enene iyan, a gha rrie ka fo nẹ, ofikpọn gha la obọ o, oleka. Epa, ọ ma te wẹ. Okay, driver mwẹ nọ. Ọ te wẹ iran do dẹ guẹ nẹ, wẹ ne ọ sẹ egbe moto iran do dẹ neka. Ẹ mi gho wẹ. Ọ vbe tiri mu yọ. Ẹ, a ke nọ ke mẹ sẹ, a wẹ ya nuẹn. Wa rhe mẹ. Ya nuẹn. Ọnọ kpẹrẹ, kpẹrẹ ibiẹka ẹre ni. Iye de ba wa di seka. Driver nọ gere o. Ọ ghi debọn, driver na to rre, miẹn mwẹ ka, na kho werriegbe. Unu khian iran tobọ do miẹn mwẹ ye. Ya gie ẹgọ gie. Ọ wẹ ne rhie. Ẹhẹn. Oke 300 ọdọ. Ọ mwẹ emwi ne ọ gualọ. Ọ gualọ emwi rhọkpa, ẹ ka do dẹ. Ẹ ka gie ibiẹka rre do a dẹ. Ọ gualọ emwi rhọkpa, you dey 300. Ẹ, tobọ dẹ, a gie ẹre wẹ wa. 300 ọdẹ na, wo dey 200. Ẹhẹn, wa rre nẹ. Dọmọ, dọmọ, sir. Ẹhẹn. Dọmọ. Wa ko yọ. Dọmọ. Ẹhẹn, erriọ a miẹn okpia. Okpia ne ọ rhie okhuo wa ọyọn okpia. Wa ya fi wa, wa must wa ye ẹmwẹ. Ee. Amọna rre wẹ nọkhua na. Ẹ, awa, ẹ mẹ o. Epa mẹ nọ. Dọmọ. Ee, my dear. Peter, wẹ mu ẹre. Wa tobọ mwẹ wa han nuẹn. Wẹ egbe okhuo nọkhua vberriọ na pa. Okua wa rre wẹ wa fẹko san fi kẹ ẹre. Emwi vbe ru ọmwa wẹ wa rre evba. Ẹ, ọ yi mẹ tobọ imẹ ya han nọ na rre. O te hia, Peter. Ah, wẹ miẹn ẹko ẹre ghi gba, ọ ya mwẹ nọ tẹn mwẹ. Ẹ ya wa. Ẹ o, obegbe nọ. Obegbe nọ. Mẹ te tu wẹ da yọ a. Epa, wa debe ẹmwẹ ya mu. Epa, la. Ẹ rhie wan yọ ni. Inu oge biẹ ọ gha dẹ yọ na gbẹdin nọ vọn. Epa, la ọ. Di igho bun, aza wẹ. Di eba mẹ igho na ya rrie okhuo. Ẹ try, ẹ risk, ẹ nu dẹ ayọn yọ na ẹko. Ọ rere fọn, nene. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. A ko do suẹn. Wẹ wo? A mu ọrriọ na rre. Ko yọ fun egbe. Dọmọ, dọmọ. Peter, wẹ ọmọ na rre ban. Fit wẹ gbe. Wẹ wo gate man. Epa mẹ tu ya select ọna rre. Selected. Dọmọ sir. Mu ọrriọ na rre pa, ọgho mwẹ na hẹn. Dọmọ. Ọgho na hẹn. Ọgho mwẹ wa. Epa dọmọ. Osa sẹ rhie okhuo nẹ vbe owa. Wẹ ka mu okhuo nẹ yan. Unu ẹ, mi ya ma guan yi. Ọ ma kẹkẹ Osa ya gu ima rre evba. Ọ kan wẹ. Ọ ma kan mwẹ. Usẹ ọvbokhan ye owa rhurhu ọmwa ya dee a? Na khuẹn emwi. Osazẹ, mẹ wẹ gele ka wọn koko, sẹ mẹ ya mu ọvbokhan dee. Epa, ne imẹ vbe owa ni ka rhie, ọ expire nẹ. Ẹ ghi ma ọse na rrie ọvbehe. Osazẹ, ọ vbe expire, ọ kpa ya khin. Mẹ wẹ wẹ. Mẹ bọ kan wẹ. Kunu. Ọ vbe emwi lọghọ gbe. Ọ vbe emwi ne ọ lọghọ wẹ na, I kua ye bọ mwẹ yọ wa, wa miẹn. Mẹ ọ vbe mwẹ lọghọ. Ma bẹghe wẹ nian. Ghe ne ima ya hia fi okhuo rre, na ghe na ọ vbe mwẹ lọghọ ima wẹ, ghe ne u mu rre. Osazẹ, a wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata, rhunmwuda ne epa na wẹ iran rhie igho ne ima ya rhie okhuo, ọ na ya rhie okhuo na rre, u ka rhie okhuo nẹ. Uwa wa emwi ne uwa khẹke ruẹ yan, uwa rhie okhuo nẹ, wa eva ladian emwa na rre, ne epa mẹ ke na rhie igho ne ima. Mẹ rhie okhuo nẹ, rhie okhuo nẹ, ne imẹ ka rhie, epa mu igho mẹ ni mu yọ wan. Epa rhie igho mẹ ni rhie yọ uhunmwu la, epa rhie igho mẹ ni rhie yọ na uhunmwu. Osazẹ wẹ. Iya, wẹ ma ka mu mẹ mu yọ ni. Ẹ na ọkpa na help na. Uwẹ gu mẹ guan ni Osazẹ, ba okhuo. Uwẹ mẹ ka mu nu mu ye nu ka rhie Osazẹ. Epa ma gu ẹ guan, I explain. Osazẹ explain what, Osazẹ? Wa ro mẹ Osazẹ. Ba mwẹ igho. Ba mwẹ okhuo Osazẹ. Epa la ọ gie sunu. Ẹ, rhunmwuda mẹ ka wẹ wa fi okhuo wa dee, wẹ a help uwa vbe igho. Ẹ o, I tama mẹ. U do a gu ẹ guan ni Osazẹ. Osazẹ, u na rhie business na wa. Ọ rhia nẹ, ọ rhia nẹ. Ẹ ṣe! Iwọ rhia nẹ. Epa la ọ a try. Osazẹ, a yi tọ mẹ tẹ. Epa la ọ. Dọdọ ya yo wo re. Ọ wa le, wa fọ le, wa kpa uwa mẹ re. Avbe la ọ yọ, ta nẹ, ta nẹ. Everybody, walk out of my palace. Epa la ọ. Epa abeg, escape. Uwẹ wa yọ na. Epa la ọ. Epa la ọ, yo fi. Epa la ọ. Epa la ọ. Epa la ọ. Epa ghi fo ni, wa do gbinna vbe palọ ya. Come on, yabọ yẹn gbede. Yabọ, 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 yabọ. Ẹrọ uwẹ lucky for wa miẹn wẹ. Sira ọvbokhan mwẹ do a da mwẹ yi. Wa do wa vbe ba ẹre. Wa ya kha ọvbokhan mwẹ Moses, wa do. Go, go, go. Ogun na kina. U gha mwẹ winna, u ye obọ da ye ẹse. Ọ gha fọ ọmwa dee o, Uyi! Ọ gha mwẹ ọmwa gbe vbọ. Uyi! Ne agbọn ghẹ do bu uwẹ miẹn uwẹ. Uyi! Winna. Uyi! Ẹ vbe kẹgbẹ, Uyi! Ọyọ! Uyi! Vbọ khin na, vbọ khin, Uyi, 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 Uyi. Ah. Uwẹ yẹn o. Vbọ di yọn yi? Wa mẹ vbe uwẹ. Ne imẹ ke goti wẹ si te uwẹ yẹn o, emwi ka gba wẹ o, uwẹ mwẹ. Iya, wa ta iwinna vbe owa, I lọkpọn vbe owa. I lọkpọn vbe owa, ọ i gha lọkpọn vbo, uwẹ mwẹ. Ẹ ọ ya lọkpọn. A bu wa mẹ vbe lọ. La ima na wẹ, wa mẹ vbe lọ. Ọ wa suẹn vbe a lu ẹwaẹn. Wẹ ku vbe rẹn ghi mẹ ku vbe diọn wẹ vbe owa na. Ao, ẹ na gie yi. Ao, vbe dẹ uhunmwu mwẹ. Wa gu mu uwẹ ma mwẹ. Ọmọba, uhunmwu mẹ wẹ gbe emwi yi. Uwẹ mẹ do miẹn a? Uhunmwu na, I ya yọ guan nẹ gbava. Uwẹ gbe emwi yi na. U rhie egbe gbe emwi yọ. Wẹ ni vae. Wa mina miẹn mwẹ. I ma nọ wẹ ẹbọ ne u gho. I ma emwi ne u mu ne odẹ ma na gua. I ma emwi ne u mu yan unu. Eni ma kan mẹ. Sálẹ mwẹ rrọọ. Emwi ne ọ kan mẹ mẹ rre ba. I ma emwi ne uwa ya wẹ dọghe ukpọn na. Ọ gbẹn wẹ. Ọ re mẹ sẹsẹsẹ, akhuẹ khian lu ẹre. Gie ka lọ ẹre. Ye wa ye lọ lọ lọ. Ọ ma ma khian khian ya họ ẹre. Sálẹ mwẹ rrọọ. A khian khian ya họ ẹre nuẹn. Ẹmwẹ wẹ nọ. Ọ ma, ya họ ẹre. Ya ni họ ẹre, ya wa họ ẹre, sálẹ mwẹ rrọọ. Ah! Ọna Edrọsi. Edrọsi. Ẹ wa si wẹ ne imẹ do họ ni. Agbọns! Agbọns! A wẹ. Gade! Vbọ wẹ yi? Agbọns, emwi ne iran ru imẹ na, a wẹ. Emwi ne a ru imẹ na, a wẹ. Wẹ ma bẹghe pant rre emwi ne ọ wẹ ne I ya họ ni. Esẹzẹ na khin. Ẹ? Wẹ ghẹ yi. Iye, yọnya. A wa sọ wẹ ne I họ ẹre ni. Iye vbe awọ na kpa ẹre miẹn vbe akpọn Osanobua. Ọ wẹ imẹ pant ni, wa akpọn Osanobua. Ẹ winna wẹ nọ. Ahan. Wẹ ya gu mẹ a khẹ gate a? Ya họ ẹre. Ya họ ẹre nia, gate ma nọ, miẹn ya họ ẹre. Ọ ma ya họ ẹre. Ju mwẹ họ ẹre, wẹ a ka da ghẹ ma sẹ. Wẹ ko bẹghe ne imẹ bẹghe na. Wa rrie, mudia. Emiọnmwẹ ne ọ mu rre ọ ma kpa. Owa ọkpa rre emwa, wa wo wo miẹn owa ọkpa, owa ọkpa. Ẹ wọ ne ọ ta. Ẹ wọ ọkpa. Ya. Ẹ? Ẹ, iye wọ re. Wa wẹ ẹ, Oyobo sole, wẹ wẹ. Wẹ wọ saka. Okay. Iyere rẹ te tọ wi. Wa kẹkẹ. Ẹ, ọ ma kẹkẹ. Ẹhẹn, vbọ sunu? Epa ẹghẹ ne I na gbe ọghọ na. I wa vẹ, vẹ, vẹ. Orria ẹre na wa gbe evun owa ọkpa. A na wẹ ne irẹn vbe do ga miẹn okan, epa vbe do gui, ẹ na fiẹfiẹ ọha. Odo wọ ọghọ. Ẹn, owo ẹre. Orria gha wu ye owa ọghọ, ọ na gbe ye owa ọghọ. Ẹ ta kpẹ hin vbọ rre. Mẹ te wa wa, madam. Ẹvbo kan orria ẹre kan owa ọghọ. Nene ọ na gbe yọ, sẹ nene ọ na gbe yọ, nene ọ na gbe yọ. Ọ na do gbe yọ. Talẹ mwẹ rrọọ, wa mu akhian ne u ya re. Ne ẹko miẹn kan na kakabọ vuọn, viọ ẹre. Iwe mu mu fi akhian ya rriọ wa rriọ, ma sọn ni. Wẹ sẹ madam. Epa, madam, wẹ ni. Ọwọ ne u mu akhian. Wẹ sẹ madam. Dọmọ. Wa rrie, wa mu rrie. Ma bẹ agbọn wẹ nian, ọ jẹ ẹre. Ọ ma kẹ mwẹ ya ta ẹre unu rre, u mu khian wa rriọ ne u rhie ọkpan deke vbe agbọn. Ẹgẹgẹ mu ẹwẹ. Ne imẹ ya miẹn wẹ wẹ rrie evbare na, I mu ne kita. Madam, te wẹ ne I vbe mu akhian. Ọ mu ye otọ. Okun ni mu, rhie ọkpan deke vbe agbọn. Ọ ma kẹ mwẹ ya ta ẹre unu rre, u mu khian. Wa gie ne ọ kẹre fo, ne a ya miẹn wẹ rriọ, I mu ne kita. Rhunmwuda ẹko ya vu imẹ ni. Evbare na, iye, imẹ emwi ne I ya ru ye iye, a ya ne ima mọ ka, iye. A dobọ miẹn wẹ evbare na kpa iwa rre owa na vbe ẹdẹ na, iye, iye. Ohanmwẹ a gbe mwẹ, ya mu guy. Wa rrie o. Bọ na rre. Epa ne ye sẹ. Come on, idiot. U gha mwẹ winna, u ye obọ ta ye ẹse. Ọ gha fọ ọmwa dẹ o, ọ gha mwẹ ọmwa gbe vbọ. Ne agbọn ghẹ do gbe uwẹ miẹn uwẹ, eni winna, a gha rrie eka fo nẹ, ofigbọn gha la obọ o. Ọ gha wan agbọn gban na, vbene I khama ẹre ye, ẹ wẹ ima lahọ. Ẹ wẹ lahọ yi lahọ ghẹ, ye iwẹ dọvbe. Wẹ na khuẹn fian egbe, ọ gha mẹ nẹ. Ikutẹ ne u gia rhie emwi, a ukpọn ne ọ emwi ọrhuan yan. Ne ọ wa kherhe khian ya gbe sẹ mẹ, ne ọ khian ya winna sẹ mẹ vbe ugbo, I mu ivbi ekuẹ nẹ ne ọ ghe. Mi ya gba gba odọ. Uwa, uwa, uwa. I ma do tẹn party na ye emwa. Na agbọn vbene I gba ẹre. Vbene ọ wẹ I khian ya ru vbe ekhọe ni, ọ na viọ party ni yọ mẹ ni họ. Wa tẹn yọ. Tẹn yọ, I wa support wẹ. Uyinmwẹ dan guẹ. Ẹmwẹ ne ọ miẹn ruẹ nu, ọ gha imẹ nu. Ne ọ bi ne a gia yọ aro. Erriọ wa nọ. Unu ẹmwẹ vbe miẹn rhọkpa o. A zuọ nọ. Wẹ ma sẹ na winna lele. Ẹmwata gele nọ, ọ zuọ khin. Ma miẹn ko ẹnẹ ko ẹkpọlọ, ma bi gban khin. Ẹgbe. Lucy, ẹ ọ ye. Yọnyana. Na. Ina vbe panti iyẹn rọ ẹvbo to abi etọ dẹ. Yọ na ye, deke ọ na khian gue. Ọ na gue transformer. Ọ na gue transformer. Yo. Hey, hey, hey. Ah, oh. Ọmọ wa mu wa. Mu wa nẹ. Ẹgbe. No, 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 catapult. Emwi ne ọ ni wa wẹ, iro na gbọn vbe emwi gba ẹre. Yes. Okpia le emwa o, okhuo le emwa o, iran ya sẹ nẹ. Emwa wa sẹ ayi. Ra yan dọ. Okay. Wa ya dodo yin gege ti, wa ghe ma na tọ. Hey! Ladian, na ma wan, na ma wan, extend rọrọ na. Extend rọrọ na ma wan. Hey! Iwinna eva mẹ hin wa ru emwa na. Mẹ ọkpa i kie gate, mẹ ọkpa i gba ghe dross. Okay, ọ ma i lie kẹlẹ do si dross na na ghi vbo. Hey! Adeba. Mẹ nọ Ẹfe nọ. Ẹfe vbọ khin? So wẹ rre emwa sin? Wa gualọ. Wẹ mẹ vbe ẹmwẹ. A khin, dọn gualọ. Ọ wa si gualọ. Owas. A khin vbọ khin ọnrẹn. Igba khian mwẹ nọ nian. Hey! Egba khian wẹ. Iyi, my brother, tu wa miss. Uwẹ wi, wẹ phone. I gha bu uwẹ ọdẹ nian, ẹ i to a rrie. I gha te bu uwẹ ọdẹ ne uwa rrie, ne u khian la owa agbọn. Ne u ya gualọ okhuo ehi wẹ, okhuo ne ọ yẹ wẹ, okhuo ne ọ ma nuẹn, ne u rrie. Ẹ ọnii, Ọ wa si eni ọmwa ni khian biẹ eni amwẹ. I ma understand wẹ. U khian understand, rhunmwuda love ọghẹ ọrẹn yọ wa nẹ. Wẹ ghi bẹghe, ẹ wọ ghi rre emwa na, rere uwẹ scatter nẹ, wẹ plate dada nẹ. Ha! Ikhuo wa mu mwẹ. Wa khian bros, wa khian khian. Ẹgbẹn mi ni taba wẹ wa khian. Wẹ mẹ ivbi ẹmwẹ. Okay, ukpa. Ọ ma mudia. Ọ na wẹ a osin. Mudia vba o. Wa wa gberra evba. Ọ nu jọ wẹ fo. Ukpo na mianmian. My brother, vbọ na khin? Vbọ na khin? E pant na khin. Ehin. Okhuo ne uwẹ wẹ khian rhie ye owa zẹ vbe ọvbokhan uwẹ. Ne ẹ sẹtin ọdawi ọghẹ, ẹ sẹtin ọkotọ ọghẹ pant. Ọ ma, avbe pant ne ọ rre emwa na na, de ne uwẹ dẹlẹ vbọ? A i mọ dẹlẹ pant nẹ, ẹwu mẹ dẹ viọ nẹ. Ọ ma, uwẹ drawers ne ọ rre emwa na, de ne ọ yo a die owa ruẹ vbọ, the last day ne ọ rre. Ọna nọ ọna. Ee, Idemudia dọ na, Idemudia wa de ne ọ yọ rre na. Ọnii ọghẹ, ọnii ebo tie impersonation. My brother, la wa khian, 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 ima ni guan ẹmwẹ na, la wa khian. E de ru owa, u khama mwẹ, I tie vbe phone. Okay, ẹrọ owa, ẹrọ owa. Wẹ mwẹ nọmba ghẹ sẹ ma na tie ẹre. Ne ọ do la ukpẹ ọta mwa na, u mwẹ nọmba ghẹ. Ee, uwa zua, okẹfa gie ọghọ na, u mwẹ winna. Ije, I wa ya rhie isi winna, e ma rhie break. Uwa kpao vbe owa, uwa do gualọ okhuo. Ije, ọ ke nian ẹmwẹ si vbe owa, ne ọ do mu okhuo gie ava gie ọghọ na. Atọ. Also, I do ya put down where no ma sẹtin wa ẹ. Ẹyan wo ma sẹtin de ba ku wẹ. Ẹyan wa wo se. Ẹyan wo. Osazẹ. Ya, wa Osazẹ o. Wọ́n ti fi ẹ̀pá fún ìtọ́ rẹ̀ ni. Ya, baba, ìwọ ni gbe. Oghọghọ ghi de ma na wẹ te Osazẹ ne ọ do viọ emwi ye otọ rre. Oghọghọ viọ emwi ye otọ rre. Osazẹ, na nọ, mẹ asa ne ba uki akpa. Ya, dẹ kie, ohan ma bia guan. Oghọghọ ma sa nọ levba ni ma owa. Ha? Oghọghọ na levba ni ma owa na, igho ne uwẹ vbe ya ne Osazẹ ni, ọ sẹ vbe ya ru emwi ọkpa. Ha, ọ ghi yi. Viọ emwi ye otọ rre wẹ ne u rhie ukpọn do khian table na. Iyan wẹ gha fọfua, iyo bebe ba guẹ. Ọbunde are o, ne do bu ẹzi o, ne do zeke. Dọmọ, o ti rẹ sa. Dọmọ. Dọmọ. O wa sinemi wẹ. Yeah, ma. Uyi. Dọmọ. Wọn kpọ na. Yes, sir. Wọn ta yọ. Yes, sir. Ẹwẹ ne wa rhie usan na. U na rhie amukpa, u na sa amukpa, ne wa fi, ne wa fi ẹre, ne wa giẹn ọnrẹn. Baba, ẹ ya sunu. Irẹn wa rhie gu mwẹ, wẹ ne I wa wẹ wash and wear. Wash and wear? Yes, sir. Wa tie wash and wear? Ọ wẹ wa vbe a ro baba na. Ne I wa vbe a lọ eni baba, baba, te irẹn khian yọ. Ẹghẹ ne I ya lọ ẹre, ẹ a kan ayọn ya de kan baba. Ne uwẹ gu, sir. Okay, wa sẹ ọ viọ ẹguẹ ne uwẹ rẹn ni. Yes, sir. Ọ na i giẹn. Yes, sir. Wa. Sir. Ẹmwata nọ. Ẹ rhie ya gie. Ẹ o. Ẹ. Uwas. Erha uwẹ ye a? Ya ye. You are too lazy. So, ẹki ne I yu guẹ, wa vbe guẹ. Ẹki ne I guẹ. Huh? Wa sweat if ukpọn ne uwẹ họe. Huh? Mẹ i ye player gba vbe na, ni a ọkpọn uwa ku. Ọ gha sẹ egbe pant wa vbe tight na, wa tete tobọ uwa vbe họe. So you now expect ni a vbe a tight uwa ku. Ẹ i winna ne irẹn rrie owa na do winna, ẹ ni. Ẹ i winna ẹ nọ. A i tu asa nẹ vbe ukiagba. Ẹhẹn. Deghẹ u kha na, wa wẹ ne wa tota ye owa ẹre. Ukiagba nu asa nẹ. Ẹmwata ni gha wẹ na vbe ghe, I gele ya asa nẹ vbe ukiagba. Iwinna ẹ nọ. Ẹ, wa si nọ mwẹ. Wẹ mẹ te mẹ asa nẹ vbe ukiagba. Wẹ ta na na, wa khian yọ nia, ya yọ lọghọ na yọ. Ẹhẹn. Wa tie ne ọ do guẹ do yọ rhunmwuda, e asa nẹ vbe ukiagba. Wa vbe ko rre nẹ, wa khian vbe kie, ọ yẹ vbe lẹ na, wa khian vbe kie. U vbe tie a dee, ọ vbe guẹ vbe kie, rhunmwuda e asa nẹ vbe ukiagba. Erriọ nọ, e asa nẹ vbe ukiagba. Ọ ma mẹ, ọ vbe levba vbe fan ruẹ, rhunmwuda e asa nẹ vbe ukiagba. Ọna mwẹ ne uwa ta yọ, ọ wa ma. Ọ wa suẹn te ivie pẹtu, ẹ ta nu ọ. E a ko si gbe ni ye vbe rre nẹ ba ni, I ke mu ẹmwẹ na ladian. Ẹ bọ wa vbe ba khin. Ẹgbẹ da wọn. Ọ wa isi ẹmẹ was. Isi ẹmẹ. You are a tormentor. Ọ was. Ya gi yu ẹre nẹ. Wẹ, ne I khama wẹ ghẹ, ohẹn tama sia, wẹ tama na wẹ, ne uguẹ a gie tati, ọ khian kie, uguẹ kie, ọ khian ye uguẹ yọ, de ne a miẹn miẹn orinmwẹ. Ẹgẹ wẹ ni khian ya be ya fian la lẹsi. Yes, sir. Akhia. I will shut the phone off. Akhia. Mu ẹbu dọgba, ma bẹ soja ne uwa deba soja. Ọmọ gbọn ọgbu dọgba na gba, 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 gba. U palẹ vbe u ya yi, ọ ya fẹ ghi rọ. Gba, gba, gba. Owas. Aki yọ ẹre nẹ. Kobe ne epa, ọga ima ya rhie ọvbokhan ne ukpogieva. Ọ ma i lovbiẹ kẹdẹ, ọ ma i vbe wia ẹbẹdẹ gẹdẹgbẹdẹ ne ọ lovbiẹ yọ. Uyi, wa vbe sunu. U ghẹ yẹ, u ya yọn ghe. Vbene imẹ ya rẹn, wẹ ku emọ lọkpọn nian. Wẹ ku emọ lọkpọn owa na, a i miẹn owa ne imẹ la. Epa wa ru ekhọe, ọvbokhan ne ọ diọn ni, ọ wa ru ekhọe. Uyi, okhuo na vbene imẹ ghẹ ẹre, ọ rere lẹ arriọdọ ghi ye. Ghẹ ẹre, deghẹ a ru vbe ẹmwẹ, epa na ya rrie okhuo vbe. Imẹ koko khan ne ọ gu owa na khọ. Ọ na wẹ egbe ya rrie okhuo vbe, ọnii rẹn kia vbe ẹmwẹ. Ẹkẹ ne okhuo nọ, ẹkẹ ne okhuo otọ. A vbe ne inu nian, ọmwa ne ọ rẹn vbe okhian ya dia maybe ọkhọ vberriọ, ọ ya rrie okhuo ya dia kpa. Yan wẹ gha fọfua, yo bebe ba guẹ. Ọ bu de gha rre o, ne do bu ẹzi o, ne do zẹ kẹ ye uwẹ, eneni yan, a gha rrie ka fo nẹ, ofigbọn gha labọ o, oleka. Iyan wẹ gha fọfua, yo bebe ba guẹ. Ọ bu de gha rre o, ne do bu ẹzi o, ne do zẹ kẹ ye uwẹ, eneni yan, a gha rrie ka fo nẹ, ofigbọn gha labọ o, oleka. Ivbi ghẹ gha rhiẹnrhiẹn, ẹko ghi rhiẹnrhiẹn eghian, ọ gha kulo nẹ o, eghian ghi to gha rrọọ, Osanobua.